اللهم صل على سيدنا محمد به اللهم صل على سيدنا محمد به يصل لنا كل المنى يصل لنا كل المنى يصل لنا كل المنى يصل لنا كل المنى الله اللهم صل على سيدنا محمد به اللهم صل على سيدنا محمد به الله كل المنى كل المنى يصل لنا كل المنى الله يصل لنا الله وجعلنا اللهم من أوليائك الفائزين الله ومن علمائك العاملين الله ومن شهدائك الشاهدين اللهم صل على سيدنا محمد به اللهم صل على سيدنا محمد به يصل لنا كل المنى يصل لنا كل المنى يصل لنا كل المنى الله كل المنى satu kelas Pak, satu kelas apa? يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج عفت يديرة العالم يا أهيل الجود والكرم عفت يديرة العالم يا أهيل الجود والكرم يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج عرفت يديرة العالم يا أهيل الجود والكرم عرفت يديرة العالم يا أهيل الجود والكرم الله نحن جيران بذا الحرام حرم الإحسان والحسان نحن من قوم به سكنوا وبه من خوفهم أمنوا نحن جيران بذا الحرام حرم الإحسان والحسان نحن من قوم به سكنوا وبه من خوفهم أمنوا يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج عفت يديرة العالم يا أهيل الجود والكرم الله عفت يديرة العالم يا أهيل الجود والكرم الله وبآياته
سلام عليك يا رفيع الشان والدرج الفتيات أميرة العالمين يا مخيل الجود والكرم الفتيات أميرة العالمين يا مخيل الجود والكرم الله وياك أمل orang Islam ikut syariat Muhammad Nabi wahai kaum lun orang Islam ikut syariat Muhammad Nabi mereka ikut sahabat jamaah kaum bid'ah kaum wahabi mereka ikut sahabat jamaah kaum bid'ah kaum wahabi Allah orang Islam ikut syariat Muhammad Nabi wahai kaum orang Islam ikut syariat Muhammad Nabi mereka ikut sahabat jamaah kaum bid'ah kaum wahabi mereka ikut sahabat jamaah kaum bid'ah kaum wahabi Allah kaum wahabi lepas tak terba kaji pegadah syariat Nabi kaum wahabi lepas tak terba kaji pegadah syariat Nabi syariat Nabi kaji peayam dalam sembahyang harum usalli syariat Nabi kaji peayam dalam sembahyang harum usalli Allah wahai kaum lun orang Islam ikut syariat Muhammad Nabi wahai kaum orang Islam ikut syariat Muhammad Nabi Berbeda ikut sahabat jamaah kaum bid'ah kaum wahabi berbeda ikut sahabat jamaah kaum bid'ah kaum wahabi berkunung subuh dibenci tata Urah Jumaat azan sekali Allah kekunu subhan dibenci tata Urah Jumaat azan sekali talikin mayat dikena haramtat haram peringat ke orang mati talikin mayat dikena haramtat haram peringat ke orang mati Allah wahai kaum orang Islam ikut syariat Muhammad Nabi wahai kaum orang Islam ikut syariat Muhammad Nabi mereka ikut sahabat jamaah kaum bid'ah kaum wahabi mereka ikut sahabat jamaah kaum bid'ah kaum wahabi Allah wahai kaum lut orang Islam ikut syariat Muhammad Nabi Allah wahai kaum lut orang Islam ikut syariat Muhammad Nabi mereka ikut sahabat jamaah kaum bid'ah kaum wahabi mereka ikut sahabat jamaah kaum bid'ah